Pamiarsa, utsaha nangiang rasa tresna majeng yowanane majeng kawentenan segara, raja kamargiang para bendega ring Buleleng. Silih tunggilnyane nglaksanayang lomba jukung alit sane kamiletin panyatusan pamilet ring Pantai Rajatama, Desa Banjar Asem, Kecamatan Seririt. Lomba jukung alit kamargiang meriah ring Pantai Rajatama, Desa Banjar Asem, Kecamatan Seririt, salami kalih rahinane lintang. Wenten 350 pamilet saking makudang-kudang wewidangan, sakadi Gilimanuk, Negara, Celukan Bawang, Brombong, Temukus, Labuan Aji, Lovina, Buleleng kantos Sangsit. Acara inucap kamargiang olih kelompok usaha kasarengin kub nelayan miwah yowana ring Desa Banjar Asem. Tetujonnyane, tios anggen galah nglimbakang kreativitas taler maupaya nyobiang kawentenan segara majeng yowanane saking alit. Lakukan lomba, lomba perahu mini. Ini salah satu karya yang di mana anak-anak muda sangat banyak terlibat, dan ini merupakan lomba yang selalu dibuat untuk memastikan bahwa generasi kita cinta akan laut. Lomba inucap taler dados nglimbakang panguruhan majeng yowanane, mangda sayan nresnain segara. Lianan punika, pangrajin jukung alit sida ngrasayang wesanan becik ekonominyane, mawinan pangarsan model jukunge sayan nincap nyanggra lomba. Silih tunggil pamilet ngaptiang, lomba jukung alit punika sida raja kamargiang nyabran warsa, anggen galah pembinaan bendega muda, sapisanan nglimbakang potensi maritim Buleleng. Sangat memuaskan, mantap. Mantap. Cuman anginnya kurang kencang. Kurang kencang. Harapannya, Pak, untuk tahun depan? Semoga ini terus berlanjut. Tetap semangat. Bersama tim Senyap juga. Tios dados hiburan, lomba inucap taler dados ikon anyar ring parikrama maritim ring Kabupaten Buleleng. Kreativitas para pangrajin jukung alit, katureksain sida ngedautin manah wisatawan, tur krama antuk rauh ngaksiang. Yasari Yuli, Bali TV.